croeso nôl i Minecraft. So, trwy'r dweitha, nath ni gychwyn wneud skins. So, helo. So, dyn ni'n mynd i cael ymlaen efo heina. Dwi'n mynd i fynd i fama, so bod o'n rhywle pell, a dwi'n gyd i cael ymlaen efo ancw. Dwi dal yma pawb, ond peth gweithio wedi gael ni'n chydig bach o gigls lot, so oedd fe te 5 fideo sydd ddim am dod ar YouTube yma na. Sori da fyna. So, wwan dwi am wneud person ninja. Wel, dwi wedi gwneud cychwyn i ninja, so be am jyst wneud rhywun, dwi'n yn gwybod pwy na i wneud. Mae'n sydd wedi coes am ta. Mae lime green. Sut dwi'n mynd i brinchio fi eto? Ni am rhaid un yn mynd atha i hwma. So, wwan, dwi am jyst, dwi'n mynd i gael fo'n... Mike the Ninja. I am the... Ti'n cael? I am the Ginger Ninja. Mae'n effernol. Iawn, wwan, dwi am gwneud y chest boys. Mae'n digon da. Fi'n meddwl o. Mae'n rhaid fatha bont yn y cefn y fama, fatha, os ydych chi'n mynd arno fo a mynd all the way i'r pen draw, mae'n rhaid fatha cys llawn o pethau fatha trysor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ond 1, so... Fanna? Mae'n tydi wrth y wal o 1. Iawn. Be ti'n neud, Rhan? Dwi'n gwybod be dwi'n neud. Dwi'n yn adeiladu wbath. 3, 4, 5, 6, 7. Fel, ie. Mae boi fi'n trio fflio. Dwi'n yn gallu neud copio croen fy hun. Na, dim yn union. Dim hwn ydi croen fi, jyst eisiau trio gwneud ar nes i fatha copio. Dwi'n meddwl fedra fi troi nôl i Sgwishi. Dwi wedi goffan i fi rwan. Mae'n neud hugs i chi. Dwi ddim yn hoffi hwnna. Karin, yn byd yn chdi. Cos fi chdi'n cael pi am un. Chdi yn rhyfedd. Ond mae fi efo llygada'r rhyfedd. Ia, ti'n gwybod. Beth hwnna'n y Kevin? O'ch ti jyst eisiau sbio ar hwma? Dwi'n mynd trwy'n neud y iard of Crossy Road. Mae hwnna wedi mynd anodd, dwi'n meddwl, ia. Na, dwi'n meddwl bod yn eitha hawdd. Na. Lw. Na, dwi'n jyst yn mynd iard edrych effernol o stupid, oce? Ia. Fatha'r eillyn sy'n ei chdi chwerthin. So mae'n y cap coch, llygada du. Be di hwnna'n anco? Ceffil. Na, pentra. Pentra. Pawb yn mynd i weld. Ti di golli ni? Na fo. Na fan ti. Pam ti di adrodd un chdi? Fydd o'n darn o'r Hunger Games wedyn, na fydd? Fydd nebwyr gallu just gweld o. So bych chi'n gorfod rhedeg trwy o yna, fydd pawb yn gael lladd yn y bellter. Dwi'n sa'n mynd i gorffan ninja fi. Ninja Warrior, ti'n watch it? Os ti'n sbio'r Kevin, mae'n chdi'n hygio Homer a... Dyna beth ni'n trwy'n neud. Ond fatha, mae Ginger Ninja yn nasa. So, mae eisiau neud am y gwall, Ginger? 1, 2, 3, 4, 5. Mae'n odli, ia. Ia, dechrau gael fo'n the Ginger Ninja. So, wwan, dwi am... Dwi'n gadair boi fa. Di'r mic ma'n gweithio, ynddi? Hello. Yndi, dwi'n meddwl. Gle mae o. Arwydd, dyn ni'n gyd yn gwybod beth i gwyddi... Wel, dwi'n gwybod beth i gwyddi fideos chdi. Oedd o'n recordio. So, o'r yma. Na chi weld, ydych chi'n mynd deall beth ni'n neud? Neud fideo Dani am be nath ni... Os ydych chi wedi gweld y fideo cynt, so well... So ni'n mynd i gwylio. Watcha hwnna gynta, a wedyn... So chi'n dall. Chi'n gwybod. Ydy chi'n ninja? Bi am alien. Ond dal enw fod i Ginger Ninja. Ond dwi'n gwybod pam ddog, so mam a dad o'n gwybod be i gael o fo, so dwi'n gael o'n Ginger Ninja. Bob the Ginger Ninja. So beth ti'n neud, just neud rei 2 dy, ta ddim? Na, dwi am wneud
Un. Oce, mi ar, edrych yn dda. Be, ti wedi cychwyn ar iar? Do, diolch yn fod yn un crossy road. Unrhyw fath o iar? Just iar. Dau dim yr ar. Iar fe, ddim yr ar. Iar. So. Ia. Okay. So, dwi jyst am trio wneud hwn fwy nôl. Dwi jyst am wneud hwn yn fwy nôl. Ydych chi'n weld bethau, ydych chi ddim fatha, sy'n ni'n gadael rhywbeth yn y comments i'n dweud. Gwybod. Dwi'n meddwl, iar fe dwi'n So, pam o'ch di am adeiladu ninja? Mae di troi allan yn ginger. A enw fo di ninja? Ia. Wow, hwnna'n eitha da. Iar fi, dwi'n hoffi iar fi ddo. Ond mae chdi'n dda, ie. So bydda, beth ni'n trio neud ydy just neud lot o bethau random, bydda, just croen rhyfedd. Diolch yn byd y dda, fatha, da chi'n weld Homer, Harry a Stampy fi. Dwi'n am yn dda. Nothing am troi allan y dda. Disgo, dwi'n am goch. Okay. Dwi'n meddwl bod hynna'n da. Because I am the ginger ninja. Okay. Ti'n meddwl dylswn ni dechrau fynd yn chwarae mwy o maps? Dwi'n meddwl hwn fydd y fideo ola mae'n mynd i wneud am yn chwarae fy'n ein gilydd. Dwi'n meddwl, yr map gorau ydy'r un Nadolig yna. Er mynd eisiau ar un Halo, a oedd hwnna mynd yn dda iawn. Na. Wel, ella i pobl sy'n hoffi Halo, ond dwi'n yn keen iawn arno fo. O'n i'm yn hoffi fo, ia. Ella bod chi yn, dwi'n gwybod. Ond o'n i'm yn keen iawn. Iar fi bron yn barod big o fanna. A just dots o felly. Dwi'n gwybod, o ia, cap fo. Caps, a'ch ni'n gael o. Cap, ia, beth ti'n gael o? Pigs, mae pig pens yn ni'n gael o'n bath. Gorffan? Diolch ar ddyn nhw. Ella ni di, dwi'n gwybod. Wyt ti'n gallu gweld ti mewn i pen chdi? Ti'n mewn i pen Beth di? sy'n ti mewn i pen chdi? I byd. Dwi'n trio achdi. Wow. O, fa ma fydd y peth na. Sa chdi chi ni parkour yn cychwyn reit ar gwylod? Ie, mae beth dwi'n trio neud. Dyna pan eisiau neud parkour yn rhyfedd yn y fideo dweitha. Goffa na. O, mae'n eitha del. Mae hwnna'n edrych yn y crossy road, actually. Fy cap na. Ond dwi'n mynd offi gwisaf. Ti'n mynd y peth melyn yn ochr arall? Ti'n meddwl beth melyn? Yn ochr arall. Mae'n gael bod yn daido. Mae hwn yn mynd fi... Hoffi Homer. Dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd i hein, ia. Ond rwan fod yn da, ond ydyn nhw'n mynd da. O, fi am wneud skyscraper. Gei di, ia. Dwi wedi eisiau fatha kind of wneud o, ond mae dda. Dwi'n gwybod beth i wneud. Be? Gei di weld. O ie, ddim peth ydi o, fi sy'n y sgrin gweld. Dwi'n newid yn ôl i croen iawn fi, oce? Yay! Oce. Ia, rwy'n edrych fod o'n tynnu trwsys o'n i fyny, a wedyn fod o'n... Dim oes. Oce, dwi'n mynd dall hwnna. Ond mae'n da, dwi am just neud llyffant. Na, dwi'n mynd i person gwirdd. Dwi'n meddwl am rhywbeth. Dwi'n meddwl be? Beth ti'n neud? Beth ti'n neud yma? Na, fi ddim gweithio. Parkour. A grisio. Wedyn ni hwnna i fanna. Wedyn dwi'n basically rhoi pethau iddyn nhw. Ie, dwi'n gwybod ti'n feddwl. Botwm. Mae'n bosib i ni wedi gwneud yna. Be? Yndi. Neu be? Na i dod i am wneud.
Ella. Swn i'n feddwl na fyny fama fydd y peth gorau. Be, ar tŵr chdi? Ia. So, os di un o'n chi yn dod i chwarae efo ni, Caill gada chi. Edrych yn un o fa. Ella neith, newch chi'n dar llawer o hwn, ond dwi'n siŵr gawn ni eich bach gigls o'n rhan. Yn y cychwyn. Mae hyn yn anodd, actually. No, yna fan'na. Di hwn yn bosib? God, dwi'n meddwl bod o. Na, lle bod o ddim, dwi'n sbio, dwi'n sbio yn fi. Yna fan'na. Na, mae'n dychryn fi rhan. Be? Beth yn ei creature? Just really. Okay, disgwyl. Si a barod? Dwi'n gwybod be i wneud, ond fydden nhw ddim yn gwybod be i wneud. So, be sy'n mynd i ddigwydd? Gyda fi syniad, os na i torri hwn i gyd lawr. Be sy'n digwydd? Mae dwi'n just dod o'n illa. Dwi'n ma'n am nunsiad yma. Na. Jumbo di enw fo. Dwi am cadw o fel yna. Ydych chi'n neud o Daniel. Dwi'n hoffi fwy yma. Pwy, y creeper? Na. Creeper di mynd yn anghywir. Ond dyna beth di creeper. Person am peth am fywir. Na, mochyn oedd y creeper am bod. Oh! Ta math o fflipio drosodd a wedyn oedd yr boi... Ydy'r pethau na rownd o fo? O fama ma'n dechrau adar. Ia. Dyna beth dwi jyst yn dweud hynna. Ydy'n dechrau bloda. Be? O fama. Y dead blocks. Dwi'n gwybod beth i wneud. Math o creeper efo fi. Ond dwi'n gwybod beth, os da chi yn gwybod beth i wneud. Pan ti'n gofyn yn ôl, dyn nhw'n gallu ateb chdi nôl. Na'n byd. Diolch am hynna. Ond dyn nhw'n ffi creeper fi, a dyn nhw'n ffi iar fi. Dwi'n gwybod beth sy'n ddigwydd, ond ti ddim. Oes dwi'n disgyn fel cadar fi. Be ti'n wneud? Dwi'n gael ystol. A neud ar fyny ti, no. Dwi efo syniad amazing. Be? Ti'n gael sbio? Be? Dwi'n gael sbio ar chdi. Fine. Result. Around. Oce. Ti'n mynd i chwerthu pan ti'n ffeindio allan be mae hwnna wedi bod. Diolch anweddus? Na di. Oce. Ti'n siŵr? Ynddo. Oce. Dyn nhw'n gallu jympio o fanna i fanna? Na. Pam? Dwi di farw. Dwi'n gwybod mae pawb anna'n gwybod yna. Beth yw'n gwneud? Dwi'n torri fyny pen fo neu rhywbeth? Na, dwi isio... So ystod fi... Waw. Hello! Na, Wyt ti'n mynd i os di'r peth ma'n torri tra da ni yn Hunger Games? Pam? Just i gwybod. Ynddo. So os dwi'n torri, Ie. beth sy'n digwydd? Pam, beth ti'n gwneud? Llwysio fi fyny? Na. Be? Na, ti'n y lle rong, fel yma ma yr ystod wedi bod. Dwi'n meddwl fod dim byd. Be? Fyny Be, ar braich o? Ie. Pam dim ond trench? Ti ddim?
Mae'n rhywun i palu twll. A dim terenge di na, diolch. O, be di o? Let's go. Fanna. Pam ti'n neud o i fi? Pam ti'n neud o i Homer chdi? Cos di Homer fi misio fo. Be, ond di boi fi mi eisiau chwaith. Ond dwi'n gallu dweud mae Homer chdi yn fwy ffynnu. Ti'n gwybod? A da chi eisiau pethau ffynnu? Kind of. Ti'n gallu mynd i fyny o fama? Yn oer fel bys y gwyddon. Reita, os a i agor chest, maen nhw angen switcho'r lever yma. Legendary key of legendariness. Very good. So, os a... Ti'n mynd y keys yn Clew stocks, dyna beth ni am wneud rwan. Oh, come on! Yes, dwi'n caru glaw. Mae glaw yn neis. Oh. Ah! Dwi'n siŵr o'n tyfu tafod ato chdi, ond fatha wedyn sy'n swelio ceg o. Be ti'n meddwl wneud? Na chdi'n disgyn tro yma, ti'n lwcus. Os o'ch chi di disgyn, sy'n rhaid i chwerthu'n pen fi ffwrdd eto. O, nes i'n disgyn tro yma. Ond os ydych chi wedi, ti'n gwybod beth fysa ar y tab. Okay, ti'n mynd gael sbio yn yr keys gyma? Wel, dwi'n mynd i fewn i ddefo fi. O, na, ti'n mynd gyda fa yma. Pam, mynd fi ydi o. Ia, am beth dwi'n neud sy'n special. Pam ti'n spoilio yn fi? O, pam ti'n sboilio un fi? Na, dwi ddim yn spoilio chdi ddo. O, ti'n am fo. Na, cos yn fi ydi o. So, dwi'n eisiau hwnna, dwi'n connectio. Pam? Na, sy'n y keys chdi. Cos mae beth dwi eisiau neud yn mynd i evolfio keys. Involfio. Be byna. Dwi'n mynd i neud rhywbeth weird ar home o chdi, oce? O, na. Ond ti'n dweud fi? Mae'n chdi'n digon weird. O, diolch. O dan, nwch chi ddweud pa'n di fwy o weird, please. O na, mae weird yn meddwl drwg ddo. Pawb gytuno fo fi. Bod yn chdi weird? Ta bod yn fi'n weird? Bod yn chdi weird. Ond yr un peth weird am fi di llygada. Exactly. Dyna beth sy'n neud o weird. Mae'n chdi'n pi am y llygada. I'll take that as a compliment. Diolch. Croeso. Billy. Ydyn ni'n fod yn gair coeso. Croeso. O, nes i ddweud rhywna. Do. Croeso. Croeso. Yn ôl pawb. Dwi'n gwneud y fideo fi. Dwi'n gwneud fatha drws yn fama. Mae'n drws yn agor, maen nhw'n gadw mewn i fama yn ôl y gys. Dim yn deg. Ti'n da? Kind of. Dwi'n just yn bildio beth ar rhyfedd. Ac un o'r un peth yn fama. Mae yna 2 gys, mae yna 2 drws. So, yn fama fydd un pan. Dyn ni am wneud permission iddyn nhw torri blociau? Na. Okay. Neu fel arall, maen nhw'n mynd i weld beth sy'n digwydd. O, ie. Dwi am gael gwared o hwnna rwan, then. Neu sy'n nhw'n gallu jyst mynd mewn, torri blociau i gyd. O, ie. Dod allan, cymryd bob dim. So'n i'n meddwl coelio bod pobl yn neud hynna. Dwi'n nabod ei. Ops. Pwy? Ops. Ti'n mynd gael enwi na? O-P-S, O-P-S, O-P-S. O, anyway, dwi'n meddwl dyn ni wedi rhedeg allan o amser yn y fideo yma. Diolch am gwylio. Ta!